Tere, minu olen Lauri. Ja mina olen Kethel. Ja meie oleme kodukootud kodu. Tänases osas toimub meil nii palju erinevaid asju, et me ei hakka neid kõiki lahti loetlema. Aga tea seda, et on väga palju põnevat tulemas, nii et vaata. Püsi lõpuni. Hakkame osaga pihta ja hakkame inimestele näitama kõike, mis meil siin on toimunud kahe nädala jooksul. Kodu. Kui sul naine ütleb, et kallis, ma annan sulle järgmine nädal nii palju aega, kui sa tahad ehitamiseks, siis loomulikult tuleb võtta sellest maksimumi. Ja ma olen tagasi Aaria toas ja tänane plaan on see tuba siin lõpetada. Ja tegevusi on palju, aga alustame algusest ja hakkame kõiki prigusid ja pragusid akrüülima ja loomulikult ka neid kurikuulsaid kuuliauke, mida Kettel julgend teha. Teeme need ära, nurgad ära, kõik jutud ja siis tulevad juba järgmised tegevused, nii et akrüülipüss kätte ja mäkerdama. Ma sain ilusti nüüd kõik augud kinni, vaata, siin ei ole enam seda kuulirahet. Ja nüüd järgmise asjana ma võtan ette siis selle nurga seal ja seal üleval selle nurga. Katsun sinna ära panna need lauakesed, nii et ma lähen nüüd otsima siis endal talveaiast lauda. Ma olin natukene laisk lohe ja ma ei viitsinud filmida, aga näed, siin nurgas laud olemas. Ja üleval ka need kaks pruunikat olemas, nii et see juba on tehtud. Lasin juba kruvipead ja asjad akrüüli täis, seinaäärad akrüüli täis, nii et nüüd on kogu tuba akrüülitud ja põhimõtteliselt valmis, mis põhimõtteliselt ongi valmis teiseks kihiks värviks. Inspektor Kettel käis kontrollimas minu tööd ja minu tulemuslikkust ja ta ei jäänud tulemusega rahule. Ta ütles, et see, mida ma siin teen, ei ole piisavalt hea. Ja ühesõnaga seda laudist tuleb värvida veel ka kolmandat korda üle, kuna ta ikkagi natuke kumab läbi. Nii et teeme siukse diili, et ma tulen teie jaoks siia tuppa tagasi siis, kui see on valmis, sellepärast, et valgeks värvimine on jube igav. Kodu. Uus päev, uued teod. Lubasin teile, et ma ei näita enne Aaria tuba enam, kui see mul lõplikult valmis on, aga ma tahan teile hoopis midagi muud põnevat näidata. Vaadake, kes on siia tagasi jõudnud. Tere, Leino! Tere, kõik see tere. Leino on tagasi ja olemas vähemalt nüüd 2 kuud meie päralt ja nagu näha, siis mees ei maga ja hakkas juba ülevalt teisele korrusel vetsu tegema. Panime siia maha juba põranda kipsi ja nüüd kerge maaler. Aga tegelikult see väikse peldiku pärast me teda siia ei kutsunud, vaid alt esimese korruse remont jääb lahti ja me alustame seda remonti vannitoast, nii et kohe-kohe hakkab siin pihta suurem möll, lammutamine ja andmine, nii et siin kanalil tasub nüüd olla. Selleks, et saada asju ilusaks, peab nad tegema kõigepealt koledaks. Ja nii on ka meie koduga, nii et esimene korrus, vaikselt juba oleme siin nokkinud seeneksit värvitavat tapeeti siis maha. Ja plaan on hakata nüüd siis võtma kogu seda seeneksit maha. Ja mida teie sellest asjast arvate, et me võtame kogu seeneksi maha? Ma tahaksin ise ka. Ma ei küsin sinu käest. Käppekki. Kuidas sa arvad, Aaria? On hea mõte see seeneks kõik maha võtta või?
Mõtlesin mina täna, et teeks koristuspäeva. Hea, et ma sellega algust ei teinud. Ma näitan kohe, miks. Meie elamine näeb praegu välja selline. Eks prompt hakkasime esimest korrust lammutama. Ja kuna meil on veel tööpäeva lõpuni aega, siis noh, mis me ikka tühja passime. Ja siis me otsustasime, et see kamin läheb täna välja. Ja kuna mina olen lapsevalves ja kettel teeb süüa, siis Leino Soolo tuleb siit. Tahaks öelda, et natukene kurb on ka, et kellegi suur töö niimoodi ära lõhutakse, aga tegelikult ei ole üldse kurb, nii hea meil on. Toredad leiud. Siin on järgmine hiirte hotell, sissepääs siin ja tuba siin aknalaua all. Ja nagu näha, siis ka siin on hiired käinud tegutsemas, mitte siis põrandal, aga siin kusagil üleval on neil olnud hotellimoodi toode. Kodu, kodud, kodu! Ei hopsti väike mees. Meil täna läheb aia ehitus siis täie soos edasi ja tänane plaan on siis see, et see osa, mis meil nädal ära panime, et siia me siis paneme võrgu külge ära ja see osa, kuhu poste veel ei saanud, paneme postid ära. Ma kahjuks jõuasin väga palju jutustada see, kui me aeda paneme, kuna meil on aeg piiratud ja palju teha, ehk siis ma pean tegema tööd. Täna tuleb jälle kokku põhimõtteliselt sama punt väikeste vangerduste, väikeste vahetustega. Ja me hakkame edasi kütma. Täna me juba teame, mida me kuidas tegema peame. Nii et loota on kiiremat progressi ja vähem võibolla mõtlemist. Et eks sellega tuleb parast tegelemine, et kuidas aed siia nende postide külge saada. Aga muus osas peaks minema kui ludin. Nii et poisid kohe jõuavad ja siis hakkame vaikselt aga tööle. Ja siis ongi varsti juba nagu päris aed, enda pandud aed. Tundub, et siia oleks nagu rohkem panna seda sille. Siin on nagu vahe sees on ja ruumi nagu. Kui see oleks sinu maja ja sa leiaksid sellise asja endal majast, kas sa võtaksid seinad lahti, soojustaksid ära, paneksid tuuletõkke paperi ja uueks seinad kinni või laseksid lohiseda? Ma arvan, et ma võtaks lahti. Kuskil, miks see tuul tuleb? No, midagi on see, nüüd see tuul, ma seda pakungi välja, et see sama tühike ongi ja sealt väljast, ma ei tea, kas siin on tuuletõkke plaat ees või ei ole. Et
selle sama tühjuse pärast siin see tuul kohisebki või noh . Lagi on ju kuradi hiljem tehtud. Mm-hmm. See on ka nagu üks asi. Ja see tuleks lahti võtta siis kossentiaga on ju. Kõik puhtaks või sellega. Siis oleks sidekas ju aknad ka kohe ära panna juba ju. Minu selle perioodide puhku minema. Ja see peab ju kõik käima enne põrandaplaati veel. Kas sa teeks selle pärast niimoodi, et siis sa teinid meie käest rohkem raha, et sa oled rohkem aega siin või? Ei. Ei, pigem mul teeks ikka õieti selle. Teeks hästi ära, on ju. Aga siis on neist ilmselt otsustatud. Kodu. Ei, Lauri ilmselt nüpeldab mind täna õhtul, sellepärast, et ma pidin Leinole panema kaamerat püsti, kui ta midagi teeb. Aga ta on midagi juba peaaegu kõik ära teinud ja ma ei pannud kaamerat püsti. Nii, et ma lihtsalt näitan ja räägin juurde. Siia siukene ajutine süsteem tuleb selleks, et ülemise WC-pott saaks toimida ja siis kunagi saab nende põrandate asjadega tegeleda. Ja üldse selle vannitoega. Aga igal juhul, jah, et seal toimiks, teeme siukese ilusa kaunitele siia. Ja siis võib-olla ühendame siit kraanikausi lahti, et me saaks hakata lihvima seda, kus siis nimetud, lauda. Kraanikausi lauda. Kraanikausi laud, see ei ole ju kummut. Kraanikausi lauda, sest nagu te näete, minu plaan on see ära lihvida. Ja siis ilusaks värvida või peitsida ja taas kasutada. Kodu. No nii, see laud on toodud õue, tassisime selle Leinoga välja ja kuna Aarja magab, siis ei ole aega raisata, ma panen ennast kohe valmis ja alustan lihvimisega. Valmis produkt, või noh, pooleldi valmis, lihvitult valmis produkt. Minu poolt on töö tehtud ja ma annan teatavul ka sulle, Lauri, edasi. Ostsin Osmo... Puidu vaha või mingi peitsi vaha või mis ta oli? See oli jah, üks neist igal juhul ja Lauri nüüd võõpab selle laua üle. Ja see on, me saame paika panna ja üleval vetsus käima hakata. Jah. Normaalne piduna. Ma ütlen sulle, ülemine korrus pole valmis, miks te juba alumisega alustate? Ma ei saa aru. Antke palun selgitusi. Kodu.
Tihomir, jel ti se sviđa mašina? Jel znaš ti s tim raditi? Ajde da vam pokažem. Bravo. Bravo. Dobro, dobro, pregrijat će se, čuješ? Me teeme nüüd teile ühe väikese tuuri, aga see ei ole tavaline äge tuur, vaid see on, mis seisus meie kodu on tuur. Ja me alustame teisest korrusest, seal on natukene ilusam see värk. Nii et tule, tule! Üks suur edasiminek on toimunud Aarja toas. See on põhimõtteliselt maalritöö on kõik valmis. Laudist lõpuks Lauri värvist 4 korda. Mm-hmm. Ja nüüd on nagu klaar. Maasikas. Nüüd on maasikas. Et siin toas on põhimõtteliselt liistud ja minu maaling puudu ja lambid ja mööbel, aga Aarja tuba sellest veel ei saa. Järgmine etapp sellel toal on köögi ja söögi tuba olla. Sest et me peame kolima alt ülesse. Ja. Siit me suundame edasi meie vetsu, mille nii-öelda valmis saamisele mul on ülihea meel. Esiteks, ta näeb täitsa tore välja. Kuigi mul ei olnud mitte mingisugust visiooni sellega. Plaadid, oleksin tahtnud suuremaid plaate, aga nagu ikka, see, mida sa tahad, seda sa ei saa. Aga mul on tegelikult väga-väga hea meel, et see tuba valmis on, sest et sellega oli kiire. Aga mis mulle siin hetkel kõige rohkem meeldib, kui sul on kahte asja näidata, on see meie, eks siis minu ja Lauri ühine projekt, mis vajab küll natukene ülenukitsemist, aga ta juba näeb päris, päris maasikas välja. Miks sul tema üle hea meel on? See on taas kasutus. See teeb kuidagi südamelt soojaks. Kas me läheme nüüd alla ja räägime, mis seal toimub, sest et... Te ei ole selleks valmis. Tere tulemast siis esimesele korrusele. Ma juba ketteli südame rahuks kohe ütlen ära, et palun vabandust, meil esimene korrus on sassis, kuna meil käib remont. Aga mis me siis, nagu te nägite, siis esimesel korrusel me tõmbasime kogu tapeedi seinast maha ja hakkasime siis vaatama, et mis siin toimub, et äkki me saame siia peale teha uue maalri. Ei saa, sellepärast, et tapeeti maha võttes läks kipsipaber täiesti katki ja et seda hakata siin nüüd üle maalerdama, see on liiga suur peavalu, lihtsam on panna uus kips, tegelikult odavam ajakokkuvõttes. Ja mis on võibolla kõige sellisem kodukootud kodum üllatus siin majas, siis Leino lõikas siit siis kipsi lahti, et näha, mis siin seina taga on ja häid üllatusi meil siit ei tulnud, sest et seal on 5 sentimeetrit vaba õhku, ei ole villaga täidetud korralikult ja seal vohiseb tuul. Ja meie nüüd otsus on siis see, et me kakume kõik seinad, välisseinad lahti ja soojustame korralikult õigest ära, eks siis 10 senti villa, aurutõkke paber, kaablid ja veel siis 10 senti villa OSP ja kips peale ja siis maaler. Et siis peaks olema see maja tuulekindel ja põhimõtteliselt bulletproof. Aga see kõik siin on siuke mõtetu nipa-napa nökitsemine, pole veel hooga alustanud. Noh, kaminatana me ei ole seda lammutamist ja nägita, aga nüüd on täitsa lõpuni väljas juba siin. Et see on läinud ja ma viin teid põrgusse. Tulge. Tere tulemast meie vannituppa, mis veel tegelikult teile hommikul oli funktsioneeriv vannituba, aga tänaseks on see juba möödanik, meil ja Leinoga päevad siin möllasime, võtsime siit seinu lahti ja taaskord kodukootud kodulik üllatus ja noh, seintega on sama lugu, mis elutoas
kehvasti villa pandud, kehvasti soojastatud, eks siis see kõik tuleb lahti lõhkuda ja uuesti siis kinni panna. Ja siin me hakkasime siis ülesse võtma põrandat, et aru saada, mis siin toimub. See lai kamakas siin on vundament ja siin on vana kelder. Ja praegu me ei ole täpselt aru saanud, et kuidas see betoon siin üleval püsib, sest et tundub, et ta natukene nagu hõljub. Aga jah, siin all on mingisugune 30-40 cm tühja ruumi, ehk siis me peame selle liivaga ära täitma. Siis saame panna 20 cm peno ja valada 5-10 cm betooni peale. Ja siia sisse lähevad siis ka põrandaküte ja kõik mingid kanalisatsioonid ja asjad. Mis on isenes teha, et me saame kõik torud siit seinte äärest, kust iganes ära peita ja viia nad põranda sisse, et vältida külmumisohtu. Aga see ei ole veel kõik. See ei ole veel kõik, sest et üllatusi tuleb igast nurgast. Tule kettel siia lähedale, ma näitan sulle. Siin siis üks tala, mis on akna ümber, ilmselt see aken on sisse sadanud. Siit on mäda, see alumine osa on mäda ja kogu see akna raam läheb ümber raamimisele. Ja kuna siin juba selline gamma jaa oli, siis on suhteliselt tõenäoline, et see on ka teistel akendel kusagil elutoas. Nii et üllatusi tuleb ludinal ja nende kõigega me peame hakkama tegelema. Nii et lühidalt sellises seisus me praegu oma koduga oleme, nagu näha, siis siin toimub meeletult palju. Leino majas, asjad liiguvad ja uuel nädalal me hakkame edasi kütma ja suur plaan ongi see, et saaks selle pannitoa kiiresti liikuma. Kui te tahate, siis te võite meile raha saata, et seda kõike teha. Go fund us! Või tasuta materjali või... Yeah. Või häid soove või... Et kui me räägime eelarvest natukene, siis ma numbrites ei lasku, sest need pole veel kindlad, aga see alumine korrus läheb umbes täpselt 2,5 korda kallimaks kui ülemine korrus. Aga no siin on ka küte, aknad, igast muud vidinad, üllatused, see saab olema väga kallis. See saab olema äge katsumus meile. Mina juba Aarjaga ühe päeva olen kodunt ära olnud ja... Järgmine nädal oled veel. Järgmine nädal olen veel juba, lähen teitsa vist töödeks minema, sest et siin on lärmi ja igast jama. On ja? Kodu! Aitäh sulle, et sa vaatasid! Kindlasti, kui sulle video meeldis, vajuta seda va like nuppu ja telli meie kanalit! Ja küsimus täna on seoses akendega. Kas me teeme akna ülemise ääre joontus teistega ja meie pikemad sõbrad peavad ennast natukene väiksemaks tegema, kui nad sealt lähevad läbi? Või me teeme ta kõrgema, kõigil on mugav, aga ta visuaalselt ei ole nii kena. Nii et anna siis kommentaarides teada. Järgmise korrani, kallis sõber. Näeme siis, kui kõik on veel rohkem. Piip!